Tangsal phungo Ambasani Jagannathpur amchai Gondasora lama kasulaikha Jagannathpur amchaini lukurok. Auto chaloknairok tomtom chaloknairokno kasui rohoryani bagwi thang phaikhainani amchaini lukurok jwngjalo kwlaio hwnwi. Teibo sakha, borok tomtom chaloknai hinkhe khoroksa khoroknwi kakheno tonwi rio. Phiya auto hinkhe hor phano wngwi tongdi, wngyasak thangya bagwi tomtom baino laisulai tongmani hwnwi. Teibo sakha, tomtom borokni amchaio kwrwi phano hapjakkha hinkhe auto driver rok bolai kok hamyarok sai rohoro hwnwi. O kokrokno amchaini lukurok waisaya wainiya, wai kwbang saphano mungsa yapri sejakya tabukbo hwnwi tini lamao nongkhorlaina nangkha hwnwi. আপনারা আজকে যে রোড ব্লক করছেন, কি কারণে? একজন কর, হ্যাঁ। Wngkha auto driver rok tom tom yang phaikhe buo, hwnkhe chwngle alu bosta thaisa phakhe bwswk mainai 30 taka mainai lab. Abo jaga o chwng auto reserve la hinkhe 100 taka, hwnkhe chini ma tong halaro. Bono brang buo hwnkhe bahai khe phainai. Sonibaro bo chini manwi tubi maya. Ba auto driver rok tom tom no jano rio, chwngno manwi chini manwi ta twlang di. Hinkhe chwng phaimaya mal tubiye. Nogo phaimaya wnglaiya, achuklaiya langyo manwi stop khaiya, achuklaiya ma tongkha horni 7ta porjonto. Tarpore chwng bike no, bike bai se phailaio manwi khaiye. Chini bagwi pa bondo khai rio. Brang ni manwi ta twlang di. Brang tom tom bai sob somoi yo mal twi nango. Ari hinkhe auto driver rok chwngno এদিকে টমটম আইতে দেই না, অটো ড্রাইভাররা টমটম, আমরা টমটম আনলে অটো ড্রাইভাররা টমটম ড্রাইভারে মারে। তে হেরা প্যাসেঞ্জার না হইলে হেরা আয়ে না। তে আমরা তো সব সময় আইতে হইব। মাল আনতে হইলে তারা বেশি ভাড়া লয়, এটার লাগি আমরা টমটম, আমরা জগন্নাথপুরে টমটম যাতে আইতেও দেই, এটার লাগি আমরা শনিবারের দিনে আমরা মাল আনতে কষ্ট হইছে, এটার লাগি।